Railangbe ge anui Rapeu Jisu Khrista ziegene haimena zu salam pei de lei. Namai video ge ne sai neibe point kena lamui lei, raibe ge, kau tatewbi ge pau channel teichu meibe lam rang ai ra, zai pakenabe ge, anui Rapeu Jisu Khrista ne, ziemmena ringting tew keli ngambe peu lei, be gu lam ge sai ra. Raibe ge, kau tewbi pau channel teichu meibe gu lam ge rang ai gu lei. Anui zie kune sabe, herasam sabe gu channel ramme, piebe lu ge, kesa ne lamui de lei, tew ze bam ane tew mi sang de lei, leusedu periak cham sang bambe ziegene, zie kurune ’ngking ra hangge, pheu ze nang ze bam ramme hang ane, kingtau dui nibe gu riâ gene kane bam rei lei be ziegene, rasam king nei chi nei ze bam ramme hangge mi milung neube, mi ka'nzabe, pelane bam lei. Chipau ngau aibe lu ge, o, heuze miramme gu rasam yibe ramme, mi ’ngkingtau lube ramme gu, makchai miramme gu leusikua yibe ramme, English kune raw aibe gu ramme, chipau ke yibe, kingtau, kiatau lube ramme ze, hezie ku hangge sa kelibe kadei lu ze, video tew ai dezaine, king nei ze nang ze bamme hang ane, anui hezieme hangge, pethâu di sangbe lamui lei be mi dage lu tau lei. Pelama mi lei ze, heuze, mi runne rasam kia lu ze kelum ze heubambe gu runne mak ze, miramme gu sam seu ai daibe gene lei ze, mi ran tew ’nchi ze tew ’nra hak kaibe hi ramme, pelane herui hangge ’nggibe bambe mi chî de lei. Pau ziegene, aigumme ramme pelane bam bam ze, sai ra kau gabe ziegene, ’ngking nei mi ne bam ramme hangge, ’mpui ze, gabe ziegene, tewwangchang mak bam ramme hang ane milung mak kesang de lei, ziegene pau namai channel ze, aigene, i lei tewchibe riâ ge, kau i ngau lu mei, seu lu mei, kiatau lu mei, be ramme ze, yibe ramme ane ze, haimena hangge, i ne ngambe riâ ge, ’nzi ai ze bam gu lei, zai pau tew rabe ze, i ane tewchi lu ze, keneibe ge chi ze ngam lu lei, heube gu, ziegene nangnui hangge rang gu lei, heube gu sa mak lei, nangnui zu kethei ai ra, nangnui zu rang ai ra, ’mpui kechiau lia ai ra, heube kau ziemmena mak lei, i lei ze hangge kanangbe nia lei, be ziegene hang nang ze, i ’ngking ze, kia ze bambe gene, ngau dau daube ramme, lung tei tau taube ramme ze, aize, ramme zatme hangge lei ze, i rang ai dezaine, gie ra num da, i ra num da, zai penui hangge lei ze, nang ra num da, heube ching ramme ze, nangnui hangge rang ai dai gu lei. English ku ane teri mak zing gu lei, hezie kunia ne pau channel a sa gu lei, be ze, heu ze rang tuai lei, zai. Tewmi ze tew ra hang ane ning ai ze lamui de lei, leusedu, herunne mâ zu tew ngam lak lei, hera gu kangabe, hera gu ranchi gene, i lei ze ngieu ai de lei, zai pakenabe ge nangnui pieme ramme ne, nangnui gu kelumbe ra tuai gene, achu ngai si lau ze rai ze, railangbe video tewbe ge heu ze, ’ntone ze kiam ai de lei. Zai pakenabe ge, Jisu Khrista ne ziemmena ringting tew keli ngambe peu lei, heube gu lam ge keduine sai nei lei. I ne kemai, rasam kia ze, mâ ramme ’ngking ze, heube lu ge, a lung ge, leitaube ke bam lei, be ziegene keduine raupat kaibe gu chigene heu ze sai tau lei. Jisu Khrista ne, nang ringting tew keli ai di de mei. Nang Christianme hangkat chang bam lei zai nane, pa ne nang ringting tew keli ai di ra sing ra kau de lei. Kane, tew keli mak rei lei, nang ringting peluî ge lung la rei lei ze, nang rang lei ze na. Pa ne nang chu ’nggia mak ze, nang chu hung mak ze, tew keli makbe mak ze. Nang ne pa rangbe gu lui lung ge, tat mak, lu makbe ziegene, nang ringting keli mak kau laleu gu rei lei. Daze, nang gu Bible kuakpat lu lau, zai chipau ge, Hera sai de gu methak tew sui ra mei, Hera kaningbe ge de gu methak tew lung ra mei, heube gu lam ze, Hera sam kiai dai lu ze, pa rimba chî mi ra tew lau. Nang ne nang lung kesang sing ne, Hera nang chu i chî sing nei lei. Nang ne chu tew keli aibe gu ringting ge i lung ai nei kesang de lei, be ze, nang lung kesang sing ne chu kelum ze pheu ze, pe sam ge, pheu ze, pe dage na wang dizai na. Nang gu hî peipat ze, Hera gau nang achu tew keli lau, chu ’nggia lau ze, kelum ze, pe sam kia ze, pheu ge dizai na. Nang pechu hedau gu lei, zai, chidezaine, pa ne nang lung tew keli ai gu, zai tingtie ge, nang ning ze bambe, sa ze tew ze bambe ram leine zu ze nang pie dai lu, ning ai dai lu ze, o, O, pau ane kemuibe gu luilung de lau, ai ane kesiabe katenetbe gu ringting de lau, i makbe de lau, be ze nang chigene chî cham pat ku lei. Hera zu, heu ze, lokat ngau ai lu da, namai ne dau da, i chi da, heu lu ze, sau ai lu, heu ze, mi deu ziegene lungtat ra hangge Hera chi anui zu heube kau mak lei. Hera anui zu tew keliebe, heube ze, nai nsangne pe sai sui ze bam ra hangge, anui zu tew keliebe kau lei. Daze, chipau gu luilung ge pechu chî nei ze, pa kaningbe ge tew nei ze, nai nsangne anui ne, anui ta ka'nchuakbe, tew ra kanangbe pelane bam leu se du, chipau ramme leine tew ze, tew ze bam lu ze, leu se du Hera hangge lei pehî chakpat ze, pechu, petai ge nna nei ze, Hera kaningbe de gum tak tew ra mei, be ze pheusi ze, pe gu, pe sam kia ze, tew heli ze, na kansangne lung ze bam dizai na, pa ne anui zu, nai nsangne, ngai gu zai anui ringting ze, chîngchu ze, herui ge chîngchu bi, bi ze bam gu lei, nai nsangne. Dezaine, Hera Jisu ane, ziemmena ringting tew keli ngambe peu lei, be ze, nang ringting sing gene, nang lungtau gu lei, rai ze, nang lung gene, nang chu chi rang gu lei, Hera nang chu tew keli lei, be ze nang lung gene, nang rai ze chî pat gu lei, zai pa kenabe ge, kangaume, nang runne lei, helabe ge lei zeu, nang runne lei ngau pat ti gu zai miramme ne lei zeu, Hera ne nang ringting tew keli lei, nang keli dibe gu ziemmena de lei, be ziemmena ne lei zeu nang chu ngau pat gu lei. Nang tâtew nang luilung pela leine ze pesin perin ne Hera ne nang chu tew keli dibe ziegene. Zai chipau nang gu sakhi, nang ringting gene, nang mui gene sasang sabe run mak leu su nang ringting lungbe gene, nang tingtie lung bamme gene, namai nang keli hi dibe gu luilung ge, ziemmena ngau ai dezaine, nang Hera ne nang hangge dekau tâtew di mei be gu, nang gu sakhi sapat dezaine, nang ringting ge lei penui ngau di, nang sam ge lei seu di dezaine chipau zene, Hera ne ziemmena ringting tew keli ngambe peu lei be gu hangge ze proof. O, chipau heu ziemmena sa bamme ze, aipau zu rang kau lau, heube ze, nang ringting gene, ziemmena hangge, example, i kakesangbe, aipau zu rang kau lau, heube ze nang ringting gene lungriabe chang gu lei, heube ziegene, zai chipau ziegene, nang gu sakhi ziegene, ziemmena kieme lei zeu, Jisu ne ziemmena ringting tew keli ngambe peu lei, be gu penui chî tau lu dezaine, dai gume tak tew lung wang aibe gene, Hera nang chu tew keli mei be, pelam ze chî lu ze, nang ne sai dezaine penui lei seu lu, nang tatbe mpui nang sabe, tewbe gu tak ramme, Bible kiabe, Hera zu kakellumbe, makchai kibe tew hung leu se du, hereu leu se du, Hera ne rangbe ziegene, Hera ne rang dagene kanzei mpui tew ra da ze, nang ne nang gu mpui keneibe mpui tatbe wang dibe gu ramme gu rang ai dezaine penui lei ze, nang tewbe gu tak tew heli dezaine, penui ringting lei ze, Hera ne penui tew keli gu lei, dezaine pesin perin tew ze, chipau gu hemi ze, nang dagene thau ra tat tibe ze, zang metai gene thau ra tat dai pesin perin tew ze, heu ze, ziemmena kieme ringting tew keli wang rabe, be ze, nang dagene, a dagene chize, chu ngam buibe, a lam bui lei, leu se du, keduaibe peu, rasiabe peu ne, hemi meu kesang du bamme ziegene, anui zu, kecham kecham gene, Hera dagene, anui lung tei ndeu tat ra. Hera ne, chu mang tew keli da mak lei. Kau kau tewbe lei, ya ne, ya ziemmena sia kau lei, ya mui kau lei. Makchai, ya meramme gum kau mak lei. Azang ane chipau mai heu ze, nchui mak ze kezit ze bam lei, gasut tew bam lei, tewsa bam lei, makchai, kecham kecham pa ringting ze, sia kesang ringting ge za lung bam lei lei, leu zu, azang ringting keli lei, be gu testimony zang sakhi ze seu a seu de lei, leu zu, azang ane, azang wa cham kau zu, ya ne kau kau tewbe lei, ya keli lak lei mei, ziemmena ne heu kecham cham, ning pa ku zai. Keli hang i hangge mi lai kai tewbe lei, mâ zu tew wangchang lak lei, tew hung lei mei, heu ze, pezat, pezat, mi sam bia hang ane, ziemmena lung ge lei ze, ning pa ku zai mi ringting gene lei ze, mi zu, kecham cham, kibe tew nei mak ra hang. Hera ne mi ringting hangge kibe pei rabe ze, ngau chang lak ra hang ziegene keduaipeu ne mi du tei mbia tau ra hangge pezat, pezat wang gu lei, heu bam leu se du, chipau ramme leine zu ze, anui ngam lu ze, chipau rei ram leine zu ngam lu ze, Jisu Khrista ne a ringting tew keli aibe ngau sing gu lei, heube ringting ge anui haimena ze lung lu le ning bam ke lei, zai, chau gume, Hera ne pa ringting tew keli aibe ze, suiyi ze hingnam gu ringting ge lung ze bamme kau ane, diau gu pau sam seu tau dezaine, nang lui â ne phau karagabe kau de lei, Hera ne tewbe chie di gu ringting lu tau lube ziemmena de lei pau ziegene. Chai ngin dai mak ze, tewmi ze, tatgu mi ze, tatgu bam lau. Zai miramme ne de kau samsa de kau tewbe ziegene, nang lung ngin su lau, nang si chai su lau leu ze du, kibe ka'nzeibe heube hang â ne hing mak ze ku ze, tewmi ze tew bam laube heu ze rang ai de lei. Kingzun nai mibe ziegene tuasang de lei, namai video pie be luge, kecheîne lei ze, nangnui hangge kegibe kegibe rasam lu tau lu bam lei zai nane video lei like tew ai lau zai, chumai namai ge de kau kau gu lam ge sai dai a lu nei mei be gu bam zai zu, comment ge lei ze, topic ramme lei ze, ze gume lam king nei lei, be lam zu rau ai lau, zaine i lei pie lu ze dau lu guibe riage, keda lu ze, ze rang ai dai ra hang ziegene. Zai, nangnui kang ramme hangge lei ze, pau video ze, i gu mei be ning lei zai na, pau video lei ze, nangnui kang hangge lei share tew ai lau, zai, chirunne mak ze, namai pau video sing mak pe leu zu, chumai namai tew wang dai rabe hangge, apau hezie ku gu channel changbe ziegene, hezie ku gu rasam sabe channel nang ze bam ramme hang â ne, penui zu lei pei rang tau ai bi lau dezaine pei ze, chumai namai video ramme tewpat dezaine penui nei ze, pelam chi lu ze, ngking tau lu ra hang ziegene, heu ze, apau ramme ze, namai railangbe video chang bamme ziegene, detail tew bi ze pau ramme lei heu rang ai de lei, chumai namai â ne pau ramme pelane â ne rang dai leu lak lei. Wang daibe video gene hedau dai ke lei, namai hang â ne aigene kam ai gu de lei. Bye bye.